Shame Nyɛmiyoo be Tsi Obęn Tsi Obęn Mambi mi banye fenye de manye. Ihe ya agba. Nyɛmiyoo Naa Shormey mi hu iye ojugba. Tsi Obęn keni fe moni ne mene hu wakembanye gbe no. Ni akebe ko ni ehu interview la Kingston. Ne kemi ake atole sabato. Ni sabato ekokeje heko. Ewo heni eko sabato ekeje. Mene waba ni na moniji original sabato edenche. Eke ewo ye football mi. Enu ye football mi. Every time she mi phone he shra ma ba. Ago Shame Nyɛmiyoo be Tsi Yo ma info shao shi imba. Mene eni nke Tsi Obęn keni fe moni ne jo ke ba ha aboe. Mene nke je tashi triblo. Ni tashi triblo ne mi record ni ji nke wie monje use scanner. Use scanner triblo gbe no. Alowe road ko chono no. Beken kra ko bi la ka oto use scanner. Eba chombo na agbene nwe Ebenkesta International School jeme woke ni fe moni ne jo ke ba ha bu moni nke ba agbasa ni ne eke ewo ye football mi enu football ko chele football Nyɛmiyoo won pe bo ke ba Tsi Obęn ke di fe moni ne no na ofa na yura do so yo de yo wadro mo yo de ile bo ake sabato so fa ne na mojibo yo na oyura don eko ngbe ni papa ke wo meji Ablade Kumah ganfo mo bi jimi yes ni temaji ni afo mi ye jama chosi mi ye jama school ye jama start in no fia no keje yeah, I have 10 siblings. Yeah, Nyɛmiyoo Nyoma, and I'm the last of the 10. Meji na agba mu. Nakai ni ke ake sabato obi enyi ehwe enyi owo te ono oswala shinhlemi eja ke bia no obe football emi hwe enyi owo te oyalo ha ten bia ne. Yeah, I have a very large family. And yeah be yeah fatalo. Me we ku krede mi oje. Kenke maya indigenous inje pong. Shintamaji ni achose mi alem ye. Yo tema boy jibo. Tema boy jimi wa inofia no tema. Be mi interview la Kingston. Ekeke ekobole de kafu na ni no mo fia mo ke etwa to ma Ablade Kumah. E was sabato. Leleni. Until Mbali Danny, before then a senior brother Olele Richard Christian in Kalayo Blackstar, and he came like a brother Koijino. She can be a chole, no me na kolai. She later nimba na lai in ake Benny ko na kan no ko koke no. Adedi. Egbe. Ewo bi ane o retire football mi. Mini nibii fio komo fio look at beji ohi. Thank you. In small scale, in established in office, and we deal in construction, general merchandise. I'm going to feel sports management. We're on earth or young talent. Okay, what could be new about your chotio? What chotio? You know any baolo. Many son work a man say,
football or passion, before back or passion. Do you have the passion for the job? Hello, Akeo, Ablade Kumah, gutter to gutter. You were at trouble. Oh, in passion. And you know, the thing is about talent. Yes. Because Kajangbe can be a chiffon. Inke wanyamini nyomwechele keti nijile the late Shamokwe. Wo bon ball letra ton beken ni domojeme. Ni twanke oke Shamokwe ni ball letra. Ye choose tamo gota to gota ke ni bi. Ni nyomo dromo na wo fen wo bahas shikome the same. Shamokwe fen. E wona ke talent ni nyomo ke ham. Nyomo ha le hejole ye efia he ni yo. Ni ko okwe no bote football mi mo blofo ba ke team. Me teams ne kan oketwa no na ke o ka confond na ni no emi amana na ona ke me house ntwa house for 6 years then you no ni wo ne phobia just here phobia den che la si phobia o say ye ona ke Ghana team say nyon ha say team say nyon ne ke ameke pe pa ke sheko kotoko die kome Great Olympics die kome only that day. On a team say, you know, many can work at peer. It was so me feel. Robert, you can no trouble for old dream team. G. Me to my ass. Oh, fine. Kajangwe can be a shame. The was no Tony Okate man say. Oh, fine. The man say, Bluffo back in the team, they can o James Kaje. Okay. In your house, that was 93. Me abahim kete Saudi Arabia. Na me bahiboe. Team Al Shabaab. Saudi Arabia manche ebi team ni Prince Khalid bin Saad. Makanji ebei le team ni nambahim kete Saudi Arabia. Inka shambo fente shi shambo te team koklo. Ni miunhi team koklo. Ego from there ni start in professional career. Ona ke bia na mike professional league ye bia. Shindo mie wachole premiership. Ona ni okay Saudi Arabia manche bi ekwabo ni otwa allo blofo ba ka o manager ni promote bo ke sheje me scouts we can get scout on she me komani amwa me no tumoje ame ba kwe players am ba kpa na ame kwe ka obo modern ke Kofi allo ni allo menen bo modern ke ame mobo ke ame connect bo kan team team ba ke baana over to justify your inclusion ame ni no mi osunda ye in banka stadium no ka chesha mokwe na Ablade Kumah ye e ka bo chachon na kan football ka bo chachon kana e ka bo chachon e ka mi chachon ani ona kan captain national team and captain Olympic team at Barcelona for the first time in Africa and we winning bronze medal for Africa ke Ghana first time we captain for that team. Yes. Can have Black Stars. Black Meteors. Intra Starlight, intra Satellite, intra Meteors. Meteors element captain. Intra Black Star and Kabedi me ke. Abedi Pele me. Kabedi Pele me ke Tony Bafo me ke New Dati Lampi Siki Economy. Ameji in group. Oh group. Then Stephen Apia my group back ke lai me amenya wose. Ni ke okwa obɔɔlotswalɔ mi na mo kwa akashi mene ke ndomotion na Ablade Kumah ye mi. Biane. Ano nyo ke mi. Biane e bawa. Anako. Lai Kingston ke lai in try. I'll pick like as my yes. Oh no. Because he's got all the characteristics. Biane in for park poya on a tamo ke like Stephen Pia me nyama ke na kamoshi mani mchonji inna kumoko e ba blema wo ke me ko magbe wo Biane ton ben like kongbe ke we here na nuku Biane inle player ko ni make ba ka me no ke mfuni yo mambi wo ke wonyeminu sabato niji Ablade Kumah gba sani ni mi ma phone he shraw ni dani maya ka woku wo se wo ba ma bila ake football chofan ye mi lele ni lo mi phone he shraw ma ba ago jame kenyeme be eshe Tsi Obęn
Yo mambi info he shroud shi imba ni dani maya iha wonu wo hihia ke wo fo wo he wo ba bi wo papa ke wo no fia no Ablade Kumah ni afoleche mo sabatu ake bɔɔlotswa chofa ye mi lele ni yo na ene obi controversial question shima jiebona ona ke Ghana we different religions or Christians or Muslims or traditionalists ke ekume mo fia mo ke he mo ke yeli all ene we try tafrache different tribes mo ko ni Muslim ni mo ko ni Christian ni mo ko ni ko tafrache one chebini e wono ni bo ohemo ko yeli yo mi she ole no ni ewo in bibo na kansania mi nka ha ke be ni wodra ko e Ghana ke e fi aka Ivory Coast twabo obeko ni atwa ho ana amo ni wo kopo we e wona ke ba atwa pe ni be no ba na aya wo bag ko ke mama polo emi oh amewo pa je me no na ke o chofan e ball mi no ha ni bi obuna kansania taro si noni yo mi ji na noni ohemo ton be ni nchon ye ohemo ko yeli chon e wo football ohemo ko yeli o ke wo mi ni o ball twa mi e na moji money e hambo tough time wa ni ke otasian won ko akeko emene nkele pe boot na yo player ko ye kotoko atole Frimpong Manso ona ke ni ba ya ha se gbeken bi jiwo ona musical youth do mi ajiye me 23 je o me ni wote nke shamo me ke jo ado me fe gbeken bi jiwo ni Frimpong Manso me do mi am a black star omo ofa no no sisi they are matured more than us am a bully or she at the end of the day we come and low me pepper yes we try make we jega mi nko obo e wo be money hambo tough time wa ji Frimpong Manso e ba nya telo inse ne ke referee ko ne ke na baba se yin pa no ako response yin wale tale shi mi body yin pa no ako response no yin wale ni ako otwa milk tomo midfield wa ka midfield there odomo tenwa no twa ni achon fans ni ba stadium fe sabato to ichon fi obotan ngomi keke tomo tami emi ko ke ona keke no ni moko yo se ni ewo bo wale ko iwa po o wa bo moda ko ba fi no ko ni oye e won no kanya bo ni ha no twa ona ke ha say it's a mighty team ndo ko meni mi ta ni ole say ko ke gbeken bibio ya domoshi ni support say domoshi na me wo lala oye ba finbo opposing team oye ba finbo ona loji no ni wawo ni ko kwanya chuchu ask ngmene ase pepe ni vast difference be coming wa mini ehin ne ke ko tase ke wo kwe unale je am a 40 ni no ni yo mi je what time play say fen twa ye Ghana ona bia na tafrache eko shikasani mofia mutawe ya abrochi o ya ya ke pi shika abemi ye bi etwon e wo ka training am fio na sha eko no je am 40 ni ona economy problem yenye time le nye fin nye machine won twa bi e abedi pele pe ni yo abrochi o me ne hwe fin won twa bi e we ha ni league ni wa players papa fin e Ghana ona shi bia na kemo ko right fio no ete abrochi e we ha ni league adam stama first ni otwa has keje 1987 kashi 1993 ni beni o ye field no otwa mokotomo referee alo linesman ko kwamoko ni ekaboye lojo gba ne ko len fe ko se ken fe shobo card ko o ka ko kure pe na kan ka ke han bo wala ka sana ke han bo na kan ka ke han bo ho onu nshi na kan na oni o ye guy na obi wa samokwe ni wayu ono che samokwe gbe nyunwa ha le hejole ye ifia he ni yo mini ni bi ne kon kayo eja ko gbeke bi asinya anyo ni mene samokwe beje okay ti shimake kome koni what time e wo ni nke wonya na ngono fio ona ke oba twa ball ni what e heart nwe wo gbeke bi asi ke oba twa ball lunch I feel me na wo
light soup, goat light soup, ke plain rice. Ona. Ni sham tolo wonu ke omo plain rice. No, you know what your lunch. Ni what your lawyer because of weight. Ni shamoe ona ke ni achose wo yen show na yo. Esmo na color na ke no e ke gali. Ona ke. Ili akolo. Ocho kesa mo kwe ka akolo pe na ke no sana chi gali. Because ni mo fe ma serve mo fe ayo mo ke light soup ke ni bi ne shamo kwe ko meto ele. Kemi fu e ke bi la ke wa nyemi ma che mi ni ma che mo bo alo mi. E ke saba ya ka ma ka me fu gali ama color ya. Oh mna no ne ke kwa alpha. E won mene. Na ka gbile ka afu gali ha le bo le etwa. Ni ke ye gali ne ya domoshi. Eba wo bi Antone no. Gali ni ken ye yin ma jofo le ke ye. Eba ke kema ma ke ame fu gali ama akolo ya ha. Mi go. Nyumale. Ila ka wo yen show. Nyuma shamokwe he jole ye ifi an ni yo. Nene nyanyu en kaile. Akeshi gali ke akolo e ke hwe. Ni ka o compare football ni ji Ghana jersey ne no wo na mene. Beni nyenye twa otwa Meteors otwa Black Stars ke ni okwanmene wo national team te onale o ha ten. Oh, make bo modern je ke ni wo hien me ni ba nia wo se ni di laye me ke Steven Apia me ke Mike Essien me Sule Muntari me ke be amanya me ke we World Cup 3 times consecutive times bona e wo make bo modern ntu aka show shi amekon aka samuaja me laye kinsi me ke ni fe bo modern shi ame you know moko ba ke dollar sande ame sky enwe fenye lalo na kan no ame yen be wa menu ye wo hie won wo ye ame hie ke sika sane sika leje na je chelie be to ma me you know ame le me esane wa the footballers are getting sumo yi lele nu fe nu sumo yo eje ye nu ko be ka nu ko ye le sumo yo be wale akẹ́kọ̀ọ́ ya no sumo yo lele me ru ake football esele ame sumo ye nyanyo ko kesan le football lale dabi ni wo lele ame sumo ye alo carpenter fu ame sumo ye lion ke driver fu ye gbe ni twala o ye ni sumo nya lo nyenye sumo ame bi e ke bi e jakeshi sabato twa zimi mi ofin amwenwe na ake sabato je girlfriend a boyfriend na kan ni e ba je bi ni wa ni no mi ofi ona kan o fa ni dabi logo mo le ke je na kan ni oyo dabi do na yo nke ma bibo sane kome sane ani ma bibo aji ye football ni ke won kwenme ni o je no ye heko ni ona boni opin da no she ani ona o te how mo komin be no twa football no ba ke ne le impin wa na kwale any waje shisin ke je ejeke because ona ga start from court me na kan tema boy jimi she be ni mi twa court e tema ho en asane ba twa ye gan ona any la ye any la ye twa ye ni apart from two teams na mi twa munchendi kenya bukom kenya choko kenya mamprobi kenya ebei ona ewo come musun flow na kaini ona nkeba ka I'm the last of my family of my siblings ewo you can imagine na kole easy sane tobo fio ona ni bo chomo ene mami he no je ani owa ame eja kashi Ablade Kumah kem nke ni ne choene o ena Ablade Kumah ni ba wawo anonyo fe no konakan ke ha yinu eni mba ndo nchonye nke akeshi in wo game we term 3 partnership ni wo on eto young talented players ni many sa ke wo kwa bi no ba wa ni ke la yi kre ba twa boy in fe park ye compete ke wo branch ke ya agba ma mi ba na park ko ye chiansi ni ke fe be kam ba train na ye jan o fe wo ha me ni na mo ba ka show me ne maka ka min chosele ni me ne le hu domo na ni no ye football me for now me feel that it's not about coaching in your boys ni I'm trying kan ni mi wa me nyomo but o chose mo connect man sa lo twa as una
She need money ko. That before now no. Pako wo room ame. Ni mi no be no yo yonge. O momo yi no bi na ko ni obomoden ni oturale na jini. Dem yem be be ola ke nche ton nti abrochi. O nimba ya nje mo afi baba o. O nimba pako ina kesani wo wa gbe kan bi ehun nimba. Ni nke start ni. Ewo common camera o ha mi. Bo moden no wo yi no nimba. Nga akashike oto ochontomo Ablade Kumah te sano ya lo haten yo nyɛmiyoo na asmonye nga fi oni yo ke hanye ji bɔɔlotswalɔ ta frache bia ne echon nuchumo wo mo fe mo ne fi yinto aka ba twa bɔɔlɛ eshiba ke hard working oba mi on here ni OND or pains no ba chom fan no ND because you can't na kind no ko be na easy je ball to apa no chumo fan no chumo e be easy e wonya bo amodem nya fi dedicated nya fi discipline nya chonla ni chonya ni je coach say nya respect ni nyomogbe shemo afitai fi oni yo hanya ne ni mene ko odomoshin ani edobo akonyo World Cup. Of course, I don't mean ni dey me pe. All like footballers say nyanyi me watashi. Or you great players you Ghana be. Okay. Or Mohamed Polo me, or Abedi Pele me, Tony Yeboah me. Ke nibii ni sikia kono me nika watashi wo gbasane edo chin nyumo beji be. Wo nyena chance edo bo aka na chance. Ni mini banu na kan chance no nyo twekwe. Oh, no ncho no me wo group what no one and no players in Chovana Jeee players BBB. Now coming chair Abedi Pele, naming chair Tony Yeboah, naming chair Tony Bafu, naming chair Ali Ibrahim, naming chair New Datilam to seek economy. Maswe Kone do me Kwama you me. Bobana ke were a good team, not and when you were worker. She no need you okay. Nakanji Sanye. Mene seek akuno. A coach allow me male nakai to na lo haten fantastic level after football noni e ka fonya ke ba fe ni e kase ni ya coach yen mi ojogba wana ke in Germany feel ke Denmark feel we start a coaching course ke Germany ni gradually hu e ba coach e Ghana e coach wise e coach house e coach kotoko e wo temene fi Black Star coach e deserve wa to na modin ni coach blofonyo o ha ten ke modin shi ehien blofoma team na e coach lodogba it's fantastic me digi en mo ha woni ke ni ko ona shi e ko me fe mo pe ehwe ona ni tafra te kaboji coach ni nyami onyami gbomodin bi mi asani nke support fa anyi se shi le mo ji money e ba anyi o shishi e ke blofo me mu ona Africa Cup we will 4 times. Ya Ghana the whole Africa we for first. O fita team Dabi no me nche ko jam. Ni me coach ni wo ke wona kan for black coaches. Di me digin so. Chon lo me digin. Ona da ne o ke wa white coach ke ba. White coach is a come back amba he wa shikava meti. Ba meti. Ye shika bibi hu alo ha. Ka ke white coach si ka gbomodin ko ye bi ne ba nya fi asana ke hale ne fi to be na ke siki akono o ngmene ne keke Black Star bo modern na achebo ako ba wani wo ba fita heni Ablade Kumah ni wole ni national team o ba gbe ye o ba ya lo ya currently in national team because Miji under 23 team manager we are speaking now bi aneboja me team manager Miji under 23 okay ni under 23 Black Star say we under 23 ona e what the next step be me ya Black Star ona e wo anytime ni man amba chemi because Ghana was someone woman was someone you got to back over someone man you have no choice best choice you man be baby ene wo ke wo sanegbaa ba wa ni nkase loko ye mi ni nko loko ye mi ni nke Nyɛmiyoo Ablade Kumah wo e ka mi ake passion ni ji eye no twumo ni etwu hemi nse ewe ha na ehyeson mi hu bia ne
ke bo oje no kemba ni ochu no kwe ka ke minchu le gboja bi ekole ekebo ba hyeson mi hu inkono koyemi agbene hu etwa akasin gwa mo piye wo medijin coach se ke anye awa me abaya hie fi aba woman se coach se ke ba na ba pay ameshika pi yo Nyɛmiyoo Naa Shormey mene ke je tree bloni ami ni ji use scanner eye alowe road there no wo ke Tsi Obန့်ke e ba hanye mene ochi hu efe ebe eku nye ke shin akwamojo Nyɛmiyoo Naa